ስሜ ጭምሳ ነው የሚባለው ከአምቦ ነው የመጣሁት እግዚአብሔር ተባርኳልና ይባረክ ብዬ ማለት ከኔ አይጠበቅምና እግዚአብሔር ይህንን ቤት ጸጋ ያልብስልን ይህን ቤት የኢትዮጵያ መዳኛ ስንቱ ሳያቅ የሞተ በጥንቆላ በመተት በሰይጣን በውቃቢ ተይዞ ያለቀ ይሆ ያለው የዳነ ነውና እግዚአብሔር አሁንም ሰፊ አርግልን እኛንም እድሜ ሰጥቶን እግዚአብሔር ይህን ቤት እንድናሳድግ ይጠብቀን አሁን እኔ እዚህ ላይ ወጣሁት ሰኔ ስድስት መጣሁና በአመጣጤ እኔ በፊትም ጌታን ከተቀበልኩ ከአስር ዓመት በላይ ነው ብዙ ቦታ ሄጃለሁ አሁን ልጄ ያለች ቤት ይህንን ቻናል ትከፍትና ስታይ ይሄ ደግሞ የተለየ ነው መሄድ አለብኝ አልኩና ወሰንኩ ሰኔ ስድስት መጣሁ ሰኔ ስድስት መጣሁና የእግዚአብሔር ሰው ቃል አውጥቶ ይሄ በሽታ ድግምት ነውና ትድናለ ሰው ነው ያስደገመብህ ትድናለ ግባና ቻናሉን ተከታተላለኝ እቺ ብዬ ገባ የእግዚአብሔር ሰው እኔ አሁን የአርባ ሶስት ዓመት ዕድሜ ያለው ልጅ ቤት ውስጥ በተለያየ ሱስ ታስሮብኝ ቤት ቁጭ ብሏልና እንዴት አድርጌ አመጣለሁ ስል ይመጣል አለኝ አይመጣልኝም አልኩ ይሄንን ጨው ይዘህ ግባና በውሃ ስጠው ይመጣል አለኝ እሺ አልኩና ጨውን ይዤ ገባሁና እየቆነጠርኩ አፍን ክፈት አልኩና አፉ ውስጥ ጨመርኩ ያለ ውሃ እንደዚሁ ደረቁን አንድ ሶስት ቀን ጨመርኩና ከዛም በኋላ ሰኔ 14 ይዤ መጣሁ እዚህ አይመጣም ያልኩት መጣልኝ ሃሌሉያ እና አሁን እንግዲህ ከእግር ጥፍራችን እስከ ጸጉራችን ጣጣችን ብዙ ነው ይሄን ሁሉ እግዚአብሔር አድርግልን ብለን ጠይቀን ይሄ እግዚአብሔርን ማሳሳት ነው ለምን አልተደረገልኝም ይላል እንግዲህ አንዱ ሲጎልበት እኔ ብዙ ነገር ጠይቄ ሰኔ 14 ብዙ ነገር ጠይቄ ከዛው ሶስት ነገር ሆነልኝ ይሄ አሁን ትላንት ከቤተ ሲወጣ አስቤ አልመጣሁም መሰክራለሁ ብዬ አሁን ለሊት ሳስብ ለምን የተደረገልኝን የእግዚአብሔር ምስጋና ደብቃለሁ ዛሬውን ሁሉ ነገር ካልሆነም ብዬ ነው እንዴ አጨብጭቡላቸው ለአባታችን ጌታ ስሙ ይባረክ አንድም ነገር ቢሆን በጌታ ፊት ምስክርነት ያስፈልጋል ነው የሚሉት ትልቅ ትምህርት ነው የተደረገልኝን በስክሬ መግባት አለብኝ ብዬ ወስኜ አደርኩ አሁን ይኸው እንግዲህ ሶስት ነገር ሆኖልኛል ያ ሶስት ነገር ሆነልኝን የእግዚአብሔርን ምስጋና ለመናገር ነው እዚህ ላይ ወጣሁት ስለ አዲሱ ደግሞ አሁን ከዚህ ሁለት ቀን እዚህ ቆይተን አዲሱ ጫት ልግዛል አልፈልግም ሲጋራ ልግዛል አልፈልግም አለ አሁን ገብቼ ነው እንግዲህ ውጪ ወጥቼ መስራት ስለማልችል ገብቼ ተኛ ሶስት ቀን ቤት ቆየና ወጣ የሚይዘው ሰው ጠፋ ማለት ነው አሁን ወጣና እዛ ገባ ሰው መንገድ ላይ አገኘኝ እና አንድ ቀን አንተ ልጅ ምን አገኘ ዳነ እኮ አለኝ ሃሌሉያ ኢየሱስ ይባረክ እንዴት አልኩት ሰላማዊ ሰው ሆኖ ድሮ ብቻውን እየተነጋገረ የሚሄደው ኖርማል ሰው ሆኖ ሻንጣ ይዞ ሆቴል ሲገባ አየሁ አለ እኔ ያንን ስለማውቀው እግዚአብሔር ስራውን ሰርቷል አልኩና ዝም አልኩ ሃሌሉያ ክብር ለጌታ ለኢየሱስ ይሁን ወይ ድጋሚ ተመልሶ ገኔን መጣ እግዚአብሔር ወደዚህ እንድስብልኝ ጸልዩልኝ ክብር ለጌታ ይሁን አዲሱ ይሄ ነው ልጁ የሚቸገር የነበረው አዎ አዎ ስለዚህ አሁን ስለሱ ነው ምስክርነቱ ነው የተናገሩ አዎ እስቲ ለጌታ ከፍ ያለ ጭብጨባና ልታም እኛ አባታችን በብዙ ትልልቅ ነገር ነው የሆነላቸው እግዚአብሔር ስሙ የተባረከ ይሁን ክብር ለጌታ ይሁን ሌላ አንድ ትልቅ ሚስጥር ነው እሱ መቼም እንግዲህ እሱን አንድ ቀን
yet in the Minogruna lacum, Bichagan geta sabrutal. Abe? Eh, asa friend, Xavier, Xavier is a ragin, is a ralin salone? Lemon faralo, lemon dromedapo, Xavier in Tamut. Negan get it? Katayakutu, Xavier. Satan, if I but in Gine, lemon afaralo. In a whole every year, the raccoon nagar idella. Hallelujah. Tanasta chuk oma chuach of Chubulacho, Lenya Batachin. Jesus Christos ibarak. Jesus is a roi de Bakamalu. Cover the gate, Jesus. Let me get a man. Kataya Kudus Andu Amsa Amasarijena Gije Barakatel, Minim Bajelayel Subsidios Dazulu Azare Kazin in the Takamateno Magano, Manum I was him. In death, no Ushatno, Subsidi Alemilut Nagar, Altos at the Karakaralu. Laka Batazawari, Emma Wat Abat Mangano Miyadar Gonji, Katetama Toyosni. Enna, Lazaus Ansiches at Alo, Burunzim Biazat, Abadran Sailu Ansiche and Kabias at Alo. I'm my Lazeling. Andanya and Tayakun, Tayke Batiake Ustale, Ulatanya, eh, Gragone, paralyzed around, Ijakaziba like an island. Yes, I want to take Fatal Miete. So, Stanya, Cahone lives from a gradu. Nabi, there are seven in Dale, Berri Gavalali, Basrat, Kaziga Bahuna, Basra said this, Andu Savajever, Banga Gabali. Hallelujah. Legata, yo. አባታችን ምስክርነቱን አያይዞ ለመናገር ትንሽ እንደከበዳቸው እና ያለን ግን ይያሉ ያሉት ነገር በጣም ትልልቅ ነገር ነው እሳቸው እንግዲህ የተቸገሩበት ነገር ነው ሰው ብር ይወስዳል ግን አይመለስልኝ ከዚህ በኋላ ከተጸለየልኝ በኋላ ግን ለመጀመሪያ ጊዜ የጠሩትን ያህል ብር ገባሉ እንግዲህ የሚቀጥለውን እንሰማለን ግን ለጌታ ከፍ ያለ ለልታ ጭብጨባም ከዛም በኋላ አንዱ 20 ሺህ ብር አገባልኝ Andum Salasa Hibra Gabali. Oh, Andum Damarva Hibra Gabali. Aranageta Kafia Kubur Legetahun Majamare Alas Gabam Milus Oich Nabaru. You was Sadu Zimilalu. Sadu Zimilalu. As it has a Leo Kerubuala, Sabashi, Hayashi, Arbashi, the Mato Salasa Hibra Ginjalu. Oh, Legeta Kafia in Jesus Christos Barak. Oh, አልገባችሁም እናንተ ዛሬ ቃል አወጣለሁ የናንተ የሆነው ነገር ልክ ግብጻውያን 400 ዓመት የእስራኤልን ህዝብ ከበዘበዙ በኋላ ያላቸውን ሁሉ በወርቅ እንደመለሱ የተወሰደና የተዘረፈ ነገር በኢየሱስም ለአንድ ሰው እጁ ገባ አሜን ይመለሳል በኢየሱስም አሜን በሉ ሃሌሉያ Sosanya, Yone Lenial good. In it? Bazi it may, Ayata, I was owning. Satan, what is the mood? Where was Daniel? Eh, yes, a rabbin, so ya, yet a rang, Babetu, Seti Gavzanya. Ahon? Eh, Chigra Labin in the submarine examining Laman Lenial, Sumo Kazawadi, Sukata Lingwadi, Yasauye, Sos Kantarang, Mangalay. Sos considering in the summer of Zimbia. And going down Solico, Titara Lali. I let Masto Albazan of Gabal Kunan be here with him. Aralegate Akaber. Oi Abate. He has so Yedagama Seti Gabzuta. Oh. Rusoda Mobile at Dal Jochalut. Alenio. Gene Yetagabuzidan. Oh. Yenegar Makumal Chalam. Al Chalam. Is Zika Tets a Levo Hala Munona. Kazam Bohala Bachir Rajin, Zorbi Malayim Baka Rasu Baka Lela Sohonya Taganyu. Ara Lagitaka Fiala Lil Tatu Taba. Jesus Christos et Abarakyo. Ihem Yaulachu, Bajam Maria, and Nagar Lingarachu. Yao Zmut Kaganantano. Ihelik and Daliluchu addiction, Kaltak or Ratabastakar Sobala Sumia Komunagaran. እኚ አባቴ በዚህ እድሜ ግብዣ ነበር ያሉ ነው ማቆም አልችልም ነበር አሁን ግን ከህይወቴ ላይ ተነቀለ ለጌታ ከፍ ያለ ለልታና ጭብጨባ ስጡ ባካችሁ
Jesus Christos tlantnam zarim eska zala alam yauno. Zari minnekkal nagar khalaachu la innekkala. Amen khalaachu hona ahun by Jesus. Xavier Nametelabunulin, Iji Alawata, Igre Alawata, Aina Alawata, Ebetus the Chigrale in the Manfas in the Ukami Manfasno, Tadapuka Kuchulan, Kaum Bafit, Hula Lijoj Galo Binal, Anda Chanako Binal Sost, Ahunim Dambo Yalut, Eo Su Bazianatone, Lelam Lela Tikalanya Idelam. Tamaliso, Tamro, Evet Kuchi Yaleno, Tadafno is a matter in the Galatli, Xavier Cabete in the Awata, Cabala Betela, Esual and Neta Latnet, in El Suatalaine, Abren and Balam, Abren and Tatam, and Nuayim, Baka Swam, Bagilat Norale, in Bagileno Menoro, any matter go, what died in them? In a Kaumba Fit Tanagronian. Kayet Latte Milabs, Kayidoro, Mitara de la Kayberg, Mitara de la Mampas Balaalale, Altakatala Chulatem Bologna. Where the Nalikata tell me years ago, Gaunji, Swal Samachim, in the hands of Michalo. Eta de Picotacama Garant, Xavier in the Sabrillins, Aluli. Jesus Christos Etavar Kehon, a Sijochachun Zargo, Abati and Izarim Salulotalo, Bohala. Gubayolai, yes, a lequia, let's a little tallo, ye carranagar in Nakalal, Eraole, Scone, Massacarutin, Tilik, Massacarnet, Yadrago, Jesus, Rasu, and Dagana, Zari, Lila, Tamrat, Yaragal, Jochachun Zarguna, Gana, Tamratu, Yikatalabulu, Amen. By Jesusum, Amen, Xavier Barco, Tabarco, Yachavachavach, Shenyach, Batachin, a little tallo. አጨብጭቡላቸው ለኛ አባት በዚህ እድሜ እንደዚህ አይነት መስከረነት ደፍሮ መመስከራቸው በጣም አጨብጭቡላቸው በደንብ አጨብጭቡላቸው ኢየሱስ ይባረክ ጌታ ኢየሱስ ይባርካቸው በደንብ ማጓየ ሰማሁት ስለዚህ ቤት ጉዳይ ጌታው ዛሁን እዛ ወዳ ነው ሁለት ቀን ያደርኩት ከዚህ ቤት ጋር አይሄድም ይልቃል እዚው ተጸልዮ እዚው እንትን ተብሎ ሲሆን ነው ደስ የሚለው እና እኔ በፊትም ቀርብ ነበር ሰኔ 14 ከዚህ ሲሄድ Lottery got the chain up. Yazi get us guest house, ye Masfabia, Dingai Astelebata Lobie, Saba Mano, Sabat Million Berry, Milko Chegabiche, Sayotagara. Aunum Jambo, Dizano Ichalo, Bativi, Batam de Semelo, Tadasichalo, Eleva Levacul, Eho Carni Corazon. Jesus Christos የተባረከ ይሁን እኛ አባቴ እንግዲህ 10 ሺህ ብር ለጌታ ለኢየሱስ ክርስቶስ ከፍ ያለ ክብር ስጡ እግዚአብሔር አምላክ ድንቅ ነገር አርጓል እኛ አባቴ በነገራችን ላይ ለእግዚአብሔር ክብር አስገብተዋል እስቲ አጨብጭቡላቸው እኛ አባቴ እንዴት ይሄ እንደምናገረው እግዚአብሔር በገንዘብ አይደለልም እሄ ለኛ አገልግሎት ነው እንጂ ለእግዚአብሔር ምንም የሆነለት ነገር የለም አንዳንድ ሰው አሁን ለምሳሌ ብዙ ትርጉም ይሰጣል እኔ በፊት መዳለ ኦርቶዶክስ ሃይማኖት ተከታዮኝ መዳለም ቤተክርስቲያን ጸለጸበል ተኝጨ እንደዚህ ለቤተክርስቲያን ስንከፍል ለሀብታሞች ይጨበጨብላቸዋል ተብሎ ሲታማ ሰምቻለሁ ይሄም እንደዛ እንዳይሆን እግዚአብሔር የሰጣችሁ እግዚአብሔር ያደረገላችሁ እግዚአብሔር የማራችሁ ይሄንን ቤት የምንሰራ ለራሳችን ነው እንጂ ለነብይ ደረሰ አይደለምና በዛ አይን እንዳትወስዱ ለማተልል ተባረኩ አባቴ እግዚአብሔር ይባርካችሁ እስቲ አጨብጭቡላችሁ እኛ አባት በጣም ትልቅ ምክር አላችሁ ደሞ ጸልይልዎታለሁ አባት እግዚአብሔር ይባርኩ የፌስቡክ ገጻችንን ፕሮፌት ደረሰ ላቀው ህዝባር አኖይንቲንግ ቲቪ የሚለውን ላይክ ያድርጉ የዩቲዩብ ቻናላችንን አኖይንቲንግ ቲቪ ቻናል የሚለውን ሰብስክራይብ ያድርጉ